والدينا ولشيخنا واجعله مباركا أينما كان، واجعل مجلسنا هذا مباركا يا رب العالمين. قال الإمام النووي رحمه الله في كتابه رياض الصالحين: باب فضل السماحة في البيع والشراء والأخذ والعطاء وحسن القضاء والتقاضي وإرجاح المكيال والميزان، والنهي عن التطفيف، وفضل إنظار الموسر المعسر والوضع عنه. قال الله تعالى: وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. وقال تعالى: ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم. وقال تعالى: ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم يتقاضاه فأغلظ له فهم به أصحابه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعوه فإن لصاحب الحق مقالا. ثم قال: أعطوه سنا مثل سنه. قالوا: يا رسول الله لا نجد إلا أمثل من سنه. قال: أعطوه فإن خيركم أحسنكم قضاء. متفق عليه. أحسنت. قال المؤلف رحمه الله: باب فضل السماحة في البيع والشراء والأخذ والعطاء وحسن القضاء. باب فضل السماحة. السماحة في البيع والشراء يعني اللين والسهولة والجود عند البيع والشراء، والأخذ والعطاء يعني في غير البيع في غير الشراء في المعاملة مع الناس. وحسن القضاء يعني حين يقاضي غيره في حق له فإنه يطلبه بسهولة ولين ورحمة. وحسن القضاء والتقاضي أي وحسن التقاضي، فإذا خاصم غيره وقاضاه فيكون بالعفو والتسامح. قال: وإرجاح المكيال والميزان أي إيفاؤه، بأن يزيد إذا وزن لغيره أو كال يزيد على الوزن. هو المطلوب هو العدل، لكن لو زاد فإنه سماحة وجود منه وتفضل. قال: والنهي عن التطفيف يعني لا ينقص الوزن والكيل للناس إذا باعه. وفضل إنظار الموسر المعسر والوضع عنه أي بيان فضل إنظار الموسر صاحب الدين، أن ينظر المعسر أن من عليه الدين لكنه معسر ما يستطيع سداد الدين، فينظره أي يمهله ويؤخره، فلا يطالبه بالحق الذي عليه بل يؤجله إلى أن تتيسر أموره. قال: والوضع عنه أي بيان فضل الوضع عنه أي عن المدين، والمقصود حط الدين عنه أي إسقاطه عنه ومسامحته. قال الله تعالى: Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wassabi mawalah. Kita lanjutkan pembahasan dari kitab Riyadhus Shalihin, bab keutamaan bermurah hati dalam hal jual beli dan dalam hal akhdi yakni menagih hutang, wal ata'i wa husnil qada dalam hal memberi dan juga dalam hal membayar hutang, wa taqadi dan hal taqadi yakni dalam hal melunasi dan menagih hutang, ya sama. Wa irjahil mikyal dan melebihkan timbangan. Artinya melebihkan timbangan ialah ketika kita menjual, ya hendaknya
diberi lebih ya bagi orang yang membeli dari barangnya. Ya. Wal mizani wan nahyi, dalam hal timbangan dan larangan anit tatfif, yakni mengurangi takaran. Ya, dalam hal mengurangi takaran ketika kita menjual. Ya. Wa fadlil indharil musiri, dan juga dalam hal bermurah hati dalam indor, memberi lapang, memberi kelapangan dalam menagih hutang. Ini apabila ada orang yang sudah jatuh tempo tidak bisa membayar, maka dia relakan agar diundur. Ya. Al-mu'siri, yang mereka susah untuk membayar hutang, wal wada'i anhu, dan juga keutamaan untuk membiarkan hutang, yakni menghalalkan hutang tersebut agar tidak usah dilunasi, yakni diberikan. Ya. Kemudian Syekh membawakan, atau Imam Nawawi membawakan surat Al-Baqarah, wa ma taf'alu min khairin fa innallaha bihi alim. Dan setiap apa saja yang kalian perbuat dari kebaikan, maka sesungguhnya Allah Ta'ala Maha mengetahuinya. Fa'alu min khairin fa innallaha bihi alim. Ay alimun bihi la yakhfa 'ala Allahi syai'un min a'malikum bal ya'lamuha subhanahu wa ta'ala. Fayuthibukum 'alayha قليلة كانت أو كثيرة ولا يضيع عملكم. والشاهد فيه بقوله من خير، فإن كلمة خير نكرة في سياق النفي، وقد تقرر في أصول الفقه أن النكرة في سياق النفي تفيد العموم، فإذا دخلت عليها من الجارة قوت عمومها، أي نقلتها من الظنية إلى القطعية، أي فكل خير تفعلونه يعلمه الله فلن يضيعه بل يجازيكم عليه ويثيبكم عليه. ومن ذلك السماحة في البيع والشراء والتقاضي. وقال تعالى أي عن شعيب عليه السلام: ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط، يعني أوفوا للناس الكيل والوزن، بالقسط يعني بالعدل. أصل في قضاء الدين أنه يرد كما هو، فهو عليه الصلاة والسلام استسلف بكرا فطلب منهم أن يردوه بكرا، فقالوا، والقائل هو أبو رافع مولى النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله لا نجد إلا أمثل من سنه، يعني لا يوجد إلا سن أعلى من هذا السن، بعير أكبر وأغلى وأشرف وأنفس من هذا الذي استسلفته. وقال عليه الصلاة والسلام: أعطوه فإن خيركم أحسنكم قضاء. Ya, kemudian ayat berikutnya perkataan Syuaib kepada kaumnya, wahai kaumku, penuhilah timbangan dengan jujur dan jangan kurangi. Ya, timbangan dari menimbang timbangan manusia. Ya, dari apa yang kalian timbang. Kemudian beliau bawakan dari riwayat dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, pernah seorang laki-laki disebutkan beliau tadi oleh Syekh, yakni namanya Abu Rafi, datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, yataqadahu, yakni untuk menagih hutang. Ya. Fa'aqladalahu, akan tapi perkataannya kasar, ya. Maka para sahabat pun hendak mencegah orang tadi. Maka Rasulullah SAW pun bersabda, biarkan orang ini, karena seseorang yang memiliki hak itu apa yang ia hendak ucapkan, yakni dia berhak untuk mengatakan apa yang hendak ia sampaikan. Kemudian
ia mengatakan atuhu sinnan mitsla sinnah, ya. Berikan kepadanya unta yang umurnya sama. Yakni artinya para sahabat dulu ada yang berhutang dengan seekor unta, ya, kepada pemberi hutang. Maka Nabi pun memerintahkan bayar hutangmu, ya, berikan haknya dengan memberikan unta yang sama umurnya. Kemudian para sahabat menjawab, wahai Rasulullah, kami tidak dapati kecuali unta yang tidak dapati unta yang semisal umurnya, seumur dengan unta yang dihutangi. Maka kata Nabi, berikan apa yang kamu punya, ya, yakni unta yang lebih tua umurnya. Tentu lebih tua ini lebih bagus, ya, lebih besar misal. Maka berikan unta yang lebih besar itu, lebih tua itu, ya, karena sesungguhnya sebaik-baik kalian ialah yang paling baik ketika membayar hutang. Ya, mungkin ini penegasan bahwasanya seseorang boleh melebihkan dalam hal membayar hutang. Ya, boleh melebihkan dalam membayar hutang selama tidak disyaratkan oleh pemberi hutang, bukanlah riba. Bahkan ini termasuk perbuatan yang baik, ya, dalam penyebutan hadis ini. Hadis riwayat muttafaqun alaih. وهذا دليل على أنه يجوز رد الدين بأعلى منه، لكن بشرط ألا يشترط هذا على المدين. يعني لو أن زيدا اقترض من عمرو 1000 دينار فردها له 1100، فهل يجوز؟ فنقول نعم بدليل هذا الحديث، لكن بشرط ألا يشترط عليه. يعني ما يقول أقرضك 1000 وتردها 1100، وإلا صار ربا، وهذا لا يجوز. أما لو هو المدين من عند نفسه أراد أن يرد خيرا مما اقترضه فإن هذا جائز، بل هو أحسن، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم فإن خيركم أحسنكم قضاء. وقد رد النبي صلى الله عليه وسلم رباعيا بدل البكر، والرباعي لا شك أنه أنفس من البكر. Beliau contohkan misal seorang yang bernama Zaid berhutang kepada Amr. Maka tatkala Zaid ini membayar hutangnya, misal dia hutang 1000 dinar, kemudian ia membayar hutangnya dengan 1100 dinar, maka hal seperti ini boleh dengan syarat tidak disyaratkan oleh Amr yang memberi hutang. Artinya tidak mensyaratkan harus kalau nanti bayar hutang harus sekian, harus dilebihkan, ya. Karena kalau demikian jadilah ini namanya riba. Akan tapi ketika tidak bersyaratkan maka ini sesuatu yang baik, ya, sebagaimana disyaratkan dalam hadis ini. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتضى، رواه البخاري. وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سره أن ينجيه الله من كرب يوم القيامة فلينفس عن معسر أو يضع عنه، رواه مسلم. أحسنت. قال رحمه الله وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتضى، أي سمحا إذا باع، سمحا إذا اشترى، سمحا إذا اقتضى. الحديث أخرجه البخاري. رحم الله رجلا أي كل رجل سمحا إذا باع إلى آخره. فكلمة رجل نكرة في سياق الإثبات، والقاعدة في الأصول الأصل أن النكرة في الإثبات تفيد الإطلاق، لكن هنا تفيد العموم لأنها نكرة موصوفة بوصف عام. وفي أصول الفقه أن النكرة الموصوفة بوصف عام تفيد العموم، فيكون المعنى رحم الله كل رجل سمحا إذا باع إلى آخره. سمحا إذا باع عند البيع يكون
سمحا سهلا لينا لا يتعب صاحبه في البيع ولا يرهقه ولا يضجره، وسمحا إذا اشترى كذلك بالسهولة والليونة والكلمة الطيبة وعدم إتعاب الآخر، وسمحا إذا اقتضى. إذا اقتضى يعني إذا طلب قضاء حقه مثل الدين أو مثل النفقة أو غير ذلك من الحقوق التي تكون بين الآدميين. إذا طلب حقه من الذي عليه الحق طلبه بالسهولة واللين والرحمة. وتبقى مسألة، وهي هل المماكسة في البيع منافية للسماحة؟ يعني إذا جئت إلى سلعة فقلت لصاحبها بكم هذه السلعة؟ فقال ب100 درهم، فقلت أشتريها ب70، فيقول أعطيكها ب90، فيقول المشتري 80، تقبل ب80. هذا يسمى ماذا؟ المماكسة، المفاصلة، أو ما يسميه اليوم بعض الناس المكاسرة، وهو أن يطلب المشتري تنزيل الثمن أو يطلب البائع رفع الثمن، المكالمة في الثمن نقصا أو زيادة. هذه المماكسة هل هي منافية للسماحة؟ يعني إذا قال لك 100 تشتري مباشرة حتى تكون سمحا فتدخل في هذه الأحاديث سمحا إذا باع سمحا إذا اشترى وتنال رحمة الله؟ الجواب لا، المماكسة لا تنافي السماحة. والدليل على هذا فعل النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح، حديث جابر رضي الله عنه، أنه كان في سفر وقد ركب جملا له فأعيا به، يعني تعب، يعني ما يسير سيرا جيدا. قال جابر فهممت أن أسيبه، أي أن أتركه، تعب منه ما يمشي مشيا حسنا. قال فلحقني رسول الله صلى الله عليه وسلم فضرب الجمل ودعا له فسار سيرا ما سار مثله قط. هذه معجزة للنبي صلى الله عليه وسلم، بدل ما كان أضعف الجمال صار هذا الجمل أقوى الجمال ببركة دعاء النبي صلى الله عليه وسلم وضربه للجمل. فقال عليه الصلاة والسلام بعنيه بأوقية، يعني بعني جملك بأوقية. قال جابر فكرهت أن أبيعه له، يعني تحرج أن النبي صلى الله عليه وسلم يأخذ الجمل وقد أعجبه أنه يأخذه بيعا، وأردت أن أهبه له. فقال عليه الصلاة والسلام بعنيه. فقال جابر نعم، واشترطت حملانه إلى أهلي، يعني اشترط على النبي صلى الله عليه وسلم أنه يبقى معه الجمل إلى أن يصل إلى المدينة، يعني اشترط أن يركبه جابر وأن يحمل متاعه وزاده إلى أن يصل إلى أهله في المدينة. قال فلما وصلت إلى أهلي أرسلت الجمل إلى النبي، أتيت النبي صلى الله عليه وسلم بالجمل. قال فأرسل لي نقدني ثمنه، أعطاه الثمن الوقية. قال فلما ذهبت دعاني، فلما أتيته قال أتراني ما كستك لآخذ جملك؟ خذ جملك فهو لك. فأعطاه النبي صلى الله عليه وسلم الجمل والدراهم، وليس هناك أسخى من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فالشاهد في قوله ما كستك، فالمماكسة لوقعت من النبي صلى الله عليه وسلم، وقد تقرر في أصول الفقه أن فعل النبي صلى الله عليه وسلم المجرد عن القرينة إذا كان فيما ليس فيه قربة فإنه يدل على الجواز، فدل على أنه يجوز للناس المماكسة في البيع، وأن ذلك لا ينافي السماحة في البيع والشراء. Ya. Hadis berikutnya dari Jabir radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah SAW bersabda,
semoga Allah merahmati seorang laki-laki yang mudah, ya, yang mudah dalam hal menjual, dalam hal membeli, dalam hal menagih hutang. Kemudian beliau di riwayat Bukhari, kemudian beliau sebutkan di era ini misal ada orang yang mumakasah, misal tawar menawar dalam hal membeli. Apakah di sini tawar menawar di sini apakah bertentangan dengan hadis ini? Apakah orang yang menawar itu termasuk bagian atau bertolak belakang dengan samhan dalam membeli? Jawabannya ialah tidak. Ya, jawabannya ialah tidak. Ya, ini dibolehkan. Di mana dulu pernah suatu ketika dalam satu perjalanan safar, sahabat Jabir pernah naik onta dan onta ini kecapean, ya, sehingga tidak kuat lagi untuk berjalan. Sehingga hampir-hampir Jabir hendak melepaskan onta tadi. Kemudian bertemulah dengan baginda Rasulullah SAW. Kemudian onta itu ditepuk dan seraya didoakan oleh Nabi, sehingga onta tersebut menjadi onta yang sangat kencang larinya, menjadi sangat kuat. Ya. Sehingga ketika itu Nabi pun menawar, ya, onta ini, ya, untuk dibeli Nabi. Ya. Maka ketika ditawar karena sudah lihat ontanya kuat, larinya cepat, Jabir pun enggan untuk memberikan, untuk menjual onta tadi. Ya, kemudian akhirnya dengan kerelaan hati dibolehkan. Ya, Jabir pun menyetujuinya. Ya, dengan syarat supaya sampai Madinah dulu, supaya sampai tempat tujuan dulu, baru nanti diberikan kepada Nabi. Ya, yang akhirnya Nabi SAW pun akhirnya apa? Memberikan, ya, uang, ya, dan dibeli onta tadi, ya. Di akhir ini saya kurang jelas masalah bagaimana keakhiran dari ontanya. Intinya Nabi menawar harga, ya. Maka perbuatan Nabi secara kaidah usul yang tidak merupakan perbuatan takorup, setiap perbuatan Nabi yang tidak menunjukkan takorup, misal ibadah ritual ibadah, maka itu menunjukkan hukum jawaz, jaiz, ya, jawaz atau jaiz, boleh, ya. Jadi tidak hukumnya sunnah ataupun wajib, hanyalah saja hukumnya boleh, jaiz. Kapan seseorang menawar harga? Ya, wallahu a'lam bishawab. لكن بشرط ألا يبالغ بالمماكسة، لأن بعض المشترين، بعض من يشتري يغالي بالمماكسة، بمعنى يتعب صاحبه، يتعب البائع ويرهقه بالكلام ويضجره حتى يبيعه أحيانا السلعة لماذا؟ لكي يذهب عنه فيرتاح منه. فهل هذا ينافي السماحة؟ نعم. Akan tetapi beliau mempersyaratkan, ya, dengan syarat menawar di sini ialah dengan adab, bukan dengan celaan atau tidak berlebihan ketika menawar. Kadang beliau sebutkan ada beberapa orang yang ketika menawar itu dengan ekstrim, ya, dengan perkataan yang kasar, dengan setengah memaksa, sehingga akhirnya dengan berat hati si penjual itu memberikan barangnya, ya, karena apa? Karena capek, ya, dengan harapan supaya orang yang membeli atau menawar ini segera pergi, makanya diberikan saja. Maka kalau seperti ini contoh kasusnya, maka ini bertentangan dengan hadis di atas, ya, bukan samhan lagi, ya, karena apa? Ini setengah makso kalau dalam istilah Jawa, ya. Makanya kalau terlalu ekstrim ketika menawar juga ini masalah, ya. لأن الآن خرج عن الحد الجائز، خرج عن الحد الجائز في المماكسة، وحينئذ ما يدخل فيه سمحا إذا باع، سمحا إذا اشترى. والله أعلم. قال وعن أبي قتادة. Wallahu a'lam bishawab. Ini yang kita baca. Semoga bermanfaat. Insyaallah kita lanjutkan di pertemuan yang akan datang.